baraturagira rogora, baratagira tagura, baravumira vumura, bazana amasuka nawe babwiye, bazana imbaho nawe babwiye, ariko bwira mugenzi wawe babiri batatu ubabwira ngo rwaba bari bashukuriye nibo bagiye kurushamo. Warayirengeje ntibareteraho, warayirengeje ntibareteraho, ubabwira ngo ibyo abanzi bariye ibyo Imana izanye byo ibishizeho uburinzi. Kabona umwana na nyina barabajanye, serikeye nini agatoya kakarito barajanye iyo hirya muri Mahoko, bagiye kurundi iyo hepfo. Weho urinde witwa nde weho? Amen. Dosiye yanje yari yanditswe nabi, umwami ayibonye ayihindura neza we. Ariko iyo njyamye ku buriri bwanje, nubwo caba ari n'ikirago na carunigasha, aragukangura akavuga ati byuka, yarangiza ukabyuka sha bikemera. Mu gihe byari bitegereje yuko biraza gushingura, Yesu akagukangura. Kubujyari isuko batari kuza, kubujyari isuko batari gukubita ibibuno, kubujyari suko batari kuza bambaye ibijuji byatandaguritse. Ariko dushimiye Imana, dushimiye Imana, abo banyabijuji, haleluya haleluya, yaratwimanye uwa Yesu ishuri ibihumbi n'ibihumbi, kandi sibanga barabizi nesha bundiya redo benedasi dushirimo umva reka mbabwire buryo umurozi wa mbere n'umunyamasengesho. Yego rata, yego, kandi nahandi havaga inzara. Ni hano dore nahangaha, muzane hano ku mavi. Yego, hano ku amavuta, haleluya, amavuta. Dawidi ni wawibukaga iminsi ya kera, akibuka uko yambaraga ubusa, akibuka uko yasabirizaga, akibuka uko yateraga igitenge, yajyana bakamubwira ngo ubyine gahoro we, icyo gitenge nicyo gusa mfite. Yarangiza yabona ari guhinduranya, yarangiza akavuga ngo nibutse iminsi ya kera, ngurambura iki kandi izo ntare zose zirashonje, avamo babireba atabarwa. Haleluya. Ndebera babiri batatu ubabwire ngo Imana ikuvanye mu rwobo. Oya mubwire Imana ikuvanye mu rwobo. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya haleluya. Babishukuye nta muntu babwiye, bana ota sinema. Haleluya. Bazaniye noma, bazana amasuka nawe babwiye, bazana imbaho nawe babwiye, ariko bwira mugenzi wawe babiri batatu ubabwira ngo rwaba bari bashukuriye nibo bagiye kurushamo. Haleluya. Imana ishimwe. Arama umva, haleluya. Haleluya. Warayirengeje ntibareteraho, warayirengeje ntibareteraho, warayirengeje ntibareteraho. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Warayirengeje baraturagira rogora, baratagira tagura, baravumira vumura. Haleluya.
amen. Mwumve itangazo. Aleluya. Kandi si bini biki itangazo. Bwira babiri batatu ubabwira ngo ibyo abanzi bariye ibyo Imana izanye byo ibishizeho uburinzi. Haleluya. Manishi Aleluya. Hariya inyuma namanza batarabiriye mugumane bora yanyu kwewe barabiriye barabigesha. Oya nyaganyaza babiri batatu ngo nago babiriye ko nago babiri Imana igarura ibyacu. Aleluya. Bwira abanzi bawe bareteraho urwaba bacukuye baruteremo insina. Bwira abanzi bawe bareteraho urwaba bacukuye baruteremo insina. Haleluya. Amen. Mureka tumva ijambo. Hasigaye iminota 2. Amen. Reka wiyicarire. Mutuye urihe? Imana ishimwe. Amen. Aleluya. Ubwira babiri batatu ubabwire ngo amabyi y'abana b'abana Imana yagukuyeho. Amabyi y'abana b'abana. Aleluya. Amen. Amabyi y'abana b'abana. Deba uko ameze. Aleluya. Amen. Utarafashwe umwimuke. Utekereza ibyo Imana yagukoreye. Dawidi niwe yibukaga. Aleluya. Ariko pasita unsengere menshi aho ngaho uri. Aleluya. Dawidi niwe wibukaga iminsi ya kera. Akibuka uko yambaraga ubusa. Akibuka uko yasabirizaga. Akibuka uko yateraga igitenge. Yajyana bakamubwira ngo ubyine gahoro we. Icyo gitenge nicyo gusa mfite. Yarangiza yabona ari guhinduranya. Yarangiza akavuga ngo nibutse iminsi ya kera. Muramburiki. Aleluya. Pastor wacu aratubwiye ngo nta jambo Imana yavuze ngo rihere. Umva reka nkubwire. Haleluya. Umurima bakubonera mu uyu munsi. Bwira mugenzi wawe ngo Yesu arawuhinduye kano kanya. Bishatse kuvuga iki? Aleluya. Bishatse kuvuga iki? Isura bakurebera mu uyu munsi. Agasuzugura bakurebera mu uyu munsi. Imana igahindura mu izina. Harimo abatari kubivuga. Gumana bora yawe. Imana ibihindura mu izina. Aho utuye ku gasozi utuyeho. Imana iguhindurira amateka. Imana iguhindurira amazina. Topita lasika. Imana ihindura ibyanze guhinduka.
imana ihindure, imana ihindure. Bakwise Nyirarondoni, bakwise Donatira Nyirarufonsi, imana ihindura ayo mazina we, imana ihindura ayo mazina. Haleluya. Bavuze yuko utazabyara, mubyare ku mugaragaro icana cy'inzungu kugira ngo bimenyekane. Yego rata. Haleluya, haleluya. Kwa muganga bananiwe, imiti yananiwe, kuri Yesu biracashoboka. Zaburi ya 41. Zaburi ya 41 avuze ngo iki umubyeyi? Reka dusome mu izina rya Yesu. Gwera ku murongo wa mbere. Umurongo wa mbere. Nahageze. Haha. Zaburi ya 41 haravuze ngo umva ibyiringiro byo kuyisaba. Narijyaze muri Yobu. Narijyaze muri Yobu mumbabarire gatoya. Yo narindi Zaburi 41. Dusaba mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Niba udafite ishari, haleluya, haleluya. Haravuze ngo Zaburi yahimbiwe umutwaro w'abaririmbyi ni ya Dawidi. Ni ya Gasongo. Yego, ni ya Mutuyi. Ni ya Manueli. Yego. Ni ya Nduza. Donati wakwivuga we. Nagari ya Dawidi. Ni yawe bwite. Ojya ruvuga ngo amena. Avuza ngo iki Yesu. Haravuze ngo hahirwa uwita ku bakene. Aha Uwiteka azamukiza ku munsi w'ibyago. Ojya ruvuga ngo amena. Bwira mugenzi wawe ngo nirizuba Imana izaribona. Ego mana yanje. Nirizuba izaribona. Mutuye. Yego. Imana yambwiye ngo igiye kubaho ikibanza cyo kubakamo. Yego. Kabimeze. Hayani. Nabonye Imana ikubakiye sare. Yego. Sare mbona abantu baruzuye. Yego. Shani imodoka zigiye kuri mwiyereko, uri mwiyereko. Aravuga ngo amena. Haleluya, amavuta. Amavuta. Mana irimba. Hahirwa uwita ku bakene. Yego. Kuko Uwiteka azamurengera. Azamutabara. Haleluya. Azamurengera. Azamura urubyaro. Azamwishyurira idani. Haleluya. Sawa. Izahindura ibyanze guhinduka. Sema haleluya. Sema haleluya. Komeza dusenga. Ngo Uwiteka azamurinda amukize kandi azahirwa ari mu isi. Ongera uvuga ngo amen. Amen. Wabwira mugenzi wange Imana iguhaye uburinzi kano kanya. Azarindwa ari mu isi. Karame. Azarindwa ari hagati y'ababazi. Azarindwa abantu bambutse imipaka bashaka kumurogesha. Arindwe. Naba Imana yarinze ngo dutere haleluya. Azarindwa ari muri iyi si. Azarindwa ari muri iyi si. Amen. Sema haleluya. Bwira mugenzi wange ngo kuri mu bwisho bw'Imana watuza. Uri mu bwisho bw'Imana tuza. Haleluya, haleluya. Bashaka baje Tanzania ko ngo i Burundi. Uri mu bwisho bw'Imana. Sema haleluya. Cyane haleluya. Imana ikora ikigomba. Reba bariya we bagiye hera. Haleluya, haleluya. Soma mutuye, soma. Soma mubyeyi.
wasoma we aravuze ngo haleluya haleluya amen kandi ntamuhe abanzi be kumugirira uko bashaka ajya ruvuga ngo amen haleluya cyane abanzi bawe yego rata yego oya wirangara abanzi bawe Yesu enoma haleluya nago nangwa abahaye ubuzima bwawe ahubwo witeka afashe ubuzima bwawe abukuye mu banzi bawe mu izina amen haleluya muri make ubuzima bwawe bwari muri mu maboko y'abanzi yego rata ababanura bwari muri mu buzima umva bwari muri mu maboko y'abantu yego rata hariya inyuma we yega mana we bafininye ongera uvuga ngo amena cyane wari uri mu maboko y'abarozi wari uri mu maboko y'abantu badashaka yuko wihinga wari uri mu maboko y'abantu badashaka yuko wakubaka ariko bwira babiri batatu ngo Imana ikuvanye mu maboko y'abanzi Imana ikuvanye mu maboko y'abanzi haleluya haleluya amina sawa haleluya amina sawa haleluya amina sawa umva reka mbabwire buryo umurozi wa mbere ni umunyamasengesho yego rata yego kandi nahandi havaga inzaratsi ni hano dore nahangaha muzane hano ku mavi yego hano ku amavuta haleluya amavuta ahangaha abagabo beza haleluya haleluya nahangaha abagore beza itonde we bari barabwiye yuko haleluya umbareka mbabwira bari baravuze yuko nanayimbwa nzikamira nani ipantaro nzima nzigurira nani umugore uzanyemera ayiga mana we bawitonze topinima haleluya amina sawa bwira babiri batatu yego ngo haracyari amahirwe ku banyamasengesho haracyari amahirwe ku banyamasengesho haracyari amahirwe yego rata haracyari amahirwe haleluya amahirwe haracyariho umuntu wasanze haracyari amahirwe yego amahirwe urayakeneye nangwa ntabwo yakeneye haleluya haleluya hari amahirwe Imana yakongera kuguha hari amahirwe mu bucuruzi bwawe hari amahirwe mu rugo rwawe hari amahirwe ku bana bawe hari amahirwe aho ukorera hari amahirwe yamwe abashumba mwe hari amahirwe ya kabiri atitegereje abera basanze iki Imana soma haravuze ngo umurongo wa 4 Uwiteka azamwiyagamiza aho ndobereye ku buriri bagwitonze rero bagwitonze bwira mugenzi wawe umubwiye ngo nibashaka bacuragure birireho buce takuba mu ndobereye mu biganza by'Imana takuba nsinziriye ababanura haleluya haleluya atina bia sida kiabenianse haleluya biriraho kigutera ubwoba canyira amasaka singusabye ibishimbo singusabye ibirayi caka amagara yawe bagwitonze mubwire ngo mondobereye mu biganza by'Imana mondobereye mu bituza by'Imana yego rata yakora atakora hari Imana imbundikiriye hari Imana haleluya kuba ujyarisa uko batari kuza kuba ujyarisa uko batari gukubita ibibuno kuba ugihari si uko batari kuza bambaye ibijujipa byatandaguritse ariko dushimiye Imana abo banyabijuji haleluya haleluya yaratwimanye uwa Yesu icura ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga no barabizi
n'ejo bundi yaraturami mumu dushira imumu buri munsi iyo twibutse iyo neza ratona bonesa imana yasa abibunitse neza y'Imana. haleluya haleluya yaratwimanye Yesu we inshuro ibihumbi n'ibihumbi yaratwimanye Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi ya rezo benedasi dushira imumu buri munsi iyo twibutse iyo neza. nabo Yesu yimanye dutera haleluya. hari ibanga tujyana haleluya. nibagira umwete wo kurwana twe gucogora kuko dufite umurengezi. hari ibanga tugendana abana b'Imana nubwo abasatani bagira umwete twe gucogora kuko dufite haleluya haleluya. ngiye gusoreza kuri kamwe gumamo ongera uvuge ngo amen. amen. mbwirira babiri batatu ubabwire ngo nabo barabizi nubwo baturoga. wamubwira mbega nabo barabizi nabo bageze gute. haleluya. rero aka gace reka mbe nkirengagije reka ngendane naka. yego rata bwira babiri batatu ubabwire ngo nabo barabizi nubwo bambuka imipaka. nabo barabizi nabo bageze gute yemwe. ariko mwana haleluya mutinya abantu. ubwa mbere uraburutse ubwa kabiri urabuneye urabutambutse babonye nta kibazo baravuze ngo bagutegeye kunda ubyaye giheburayo none nabo ntabwo babizi we. nabo bageze gute. yego Yesu wanje baravuze ngo utumutse ku musozi Imana irakurengera. baravuze ati nubwo ashatse arumazemo kabiri none umwaka urarangiye. kandi ngiye gusenga nabo bagize ariko mana we mutuye rero nta kibazo uzama iminota 2 nsigaje ariko nta kibazo ariko nabo bagize gute. pastor nukuri kwe nabo bagize gute. ego Yesu wanje ayiwana kabaroza Haleluya ariko we mutanyosha mutagomeza kunyosha mugatuma nje minota yo. Haleluya mudakomeza kunyosha
mudakomeza kunyosha. Imana yo mu ijuru data, amen. Yaratwimanye arongera aratwimana. Rero yongeye kukwimana. Ku gasozi utuyeho bwira babiri batatu ngo yongeye kukwimana. Yongeye kugira gute? Yongeye kugira gute? Aba bagabora. Haleluya. Yongeye kugira gute? Mbabarira. Ntabwo ufite ibyari biri kuguhengereza we. Ntabwo ufite ibyari biri kukuneka. Ariko yongeye kutwi. Abayimanye dutere haleluya. Abayimanye dutere haleluya. Abayimanye haleluya. Umva itangazo. Imana irambwira ngo ikuye impfu 12 hano. Niko numvise. Haleluya. Hari abagore babiri bari bagiye guheka amaboko, ariko Imana yongeye kubahetesha abana babo. Waba witonze. Twari turi mu bahanuzi butavange ijambo ry'Imana. Ariko amen. Haleluya. Ariko Imana irambwiye ngo baruhiye ubusa, bagusize uhagaze na kwambira. Heka batabishaka, kikira batabishaka. Imana irambwiye ngo umwana wawe mukuye mu gishashi bari baramushizemo, kuko kimenyetso ubu yacuraga ubundi agaceceka. Wari ugiye kunenenene, yari igiye kuvamo Imana yigumisha. Babarira. Ariko haleluya. Bwira mugenzi wanjye ibyari biguhekuye Imana irabihekuye. Wamubwira we. Waba witonze. Hari ibyatugendeye, hari ibyatwambukiye imipaka, ariko wewe ntabwo ushoboye pastor. Ahubwo Imana yo mu ijuru ishoboye byose, ari yiguhekurira abanzi bawe ubundi ukomeza urugendo. Nta kibazo rero. Nta kibazo. Kadusenga. Amen. Haleluya. Izatugirira neza. Kandi Imana iguhaye urufunguzo. Iguhaye urufunguzo ni ukuri kw'Imana. Iguhaye ko ntacyo maze turore. Ni ukuri kw'Imana ishoboye byose. Imana iguhereje umutsima, mbonye Imana iguhereje umutsima, ndangije mbona umutaka udasanzwe. Imana irambwiye ngo aho abandi bamwariye nangwa bakuriyemo ibikoba, Imana niho iguhereye urukoba. Etini eda. Simiwa atopita fo. Imana irambwiye ngo ubundi Dawidi ntabwo yaragomba guhabwa agaciro atari yagera mu ishamba kugira ngo atorezwe aho Aminadabu n'abashamba batagize gute batari. Irambwiye ngo kubera yuko wayisenze, Imana irambwiye ngo kubw'uyu munsi wa none Imana ikwemereje muri bashama na ba Aminadabu. Baratebeza mu mibyizi, bari kuzijya amanywa na nijoro, ziraza kubakora. Imana irambwiye ngo ikoze igikomeye ku buzima bwawe. Ndabivuga nigendere. Shitita zome hela watopefa wasi irambwiye ngo
kubera yuko wihanganye, kubera yuko wihanganye, Imana irambwiye ngo ikoze icyo igomba gukora ku buzima bwawe, kandi Imana ikurwaniye urugamba. Ikindi Imana irambwiye ngo ureze imfubyi, ureze abapfakazi, ubonye Imana yo mu ijuru data iguhaye inzu ngari. Ubona harimo n'amanegisi kugira ngo uzasange uryamye ku muhanda uraruzi. Kandi ikindi Imana irambwira ngo muri sitoke yawe ntihazabura ibyo kurya. Uzatwibuke kwa bamutunzi, uzatugirire neza. Uzatwibuke uri nduza, uri nduza. Ufata ku madorari uzatwibuke. uraza mu murongo hari nyamundi umwanya wawe uza mu murongo tuzawugarukamo bizakurusha ibya Yesu ni ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo. Uhaguma bahura n'ibihanda kuko kunuguvamo kuzakugarukamo yego rata ushatse kuvuga ihangane komera shikama kubera yuko Yesu ari mu ruhande akamwe kari gasigaye arasigaye kamwe avuze ngo iki iyo ndwaye amena Haleluya Haleluya nyeganyeza babiri batatu ngo ninde wagukanguye, ninde wagukanguye, ninde wagukanguye? Nimba ari Yesu wagukanguye atara haleluya. Sha burya hariya tubaga tumeze nk'intumbi, tubaga twapfuye twashahutse, nuko ari Yesu umanura bomboni yo mu ijuru yarangiza kongera akaguhumekeramo, naho tubaga twameze nk'intumbi. Ariko iyo njyamye ku buriri bwanje nubwo cyaba ari n'ikirago na carunigasha aragukangura akavuga ati byuka, yarangiza ukabyuka sha bikemera. Mu gihe byari bitegereje yuko biraza gushingura, Yesu akagukangura. Uyu mugabo araryoshe utari uwo kugenda, niryo joro ryose yari yamanutse yuko ugomba kugenda,
n'inyandiko yari yarangije guterwaho kashi, ariko Yesu abonye izuba ryatutika nkuriya na kwamutuye, arangije aravuga ngo ndakunyaganyeje, arangije arakubyutsa. Ntabwo Yesu yabyukije, dutere haleluya. Reka mbabwire, nta kibazo rata, utari ikirozi niwe urabyumva, nayo ikirozi ico kirajana kabutindi yacu, si yego rata? Yesu atugirire neza, yaratubyukije banywanyi banje, byari bikomeye. Urebe uko wari uri kwiseta, ukabona akaburangari kajanye banduza, ariko weho akakubyutsa sha, ngahibuka kuko wari umanitsemo byanuza. Nanjye ejo bundi yararundokoye bya seromo bimanitsemo, arangije arabyutsa, vuga ati wa kintu wabyuka, ejo bundi uzaja kuvuga ubutumwa kwa mutuye. None niyo mube mwitonze, sema haleluya. Kuba wajana si uko byari bikurimo, ahubwo ni umugambi w'iki w'Imana, kwari ukujya yongera kwibutsa yuko arongera kukubyutsa, akongera akakubyutsa, umwaka kukarangira n'ugundi kukarangira. Duterera Imana haleluya. Kabona umwana na nyina barabajanye, serikeye nini agatoya kakarito, barajanye iyo hirya muri Mahoko, bagiye kurundi iyo hepfo. Weho urinde, witwa nde weho? Amen. Dosiye yanje yari yanditswe nabi, umwami ayibonye ayihindura neza we. Dosiye yanje yari yanditswe nabi, umwami wanje ayibonye ayihindura neza we. Umwami mwana ayibonye ayihindura neza. Areru ongera uvuge ngo amen. Ye mubyeyi uwo nguwo mukecuru, Imana irambwiye ngo ni Imana ikurinze urupfu rutunguranye. Urwo rupfu rutunguranye byari bigiye kuja biraza, byarangiza bigafata uruhande rumwe, warangiza guhinduka bikananirana. Hari igihe tujagayo bakahita bavuga bati wari uhari nangwa. Haleluya. Aravuga ati nta kindi naguha, hari igipantaro mfite mu rugo, hari igipantaro nari mfite mu rugo, hari noneho naraye ni nta kibazo Mana urakoze kunyambika, iri ni itangiro ry'umunezero wanje. Cyaka rwa rurere rwagize ubi mambiriyemo, nyoberwa igihe nagerayo muri nunu. Haleluya. Amen. Noneho sinzi uko camaraga gusamba rero kiriya kirere kigahita kinyodoka, kigahita gicika, gicitse. Nanjye nabyumvishije yuko kigiye kumanuka. Haleluya. Ariko we abakiri hano haleluya, abandambiwe haleluya, mukomere amen. Bajye mu mwuka ni Yesu nimutuye kugiriye neza, ako nkagenda guca, ariko hano kiri hano, ahandi kiri iyo hepfo. Mwana buriya mwana fata gucaja mbaje guca nayo
na ibora ya hano yagiye ngano ariko dushimiye Yesu, dushimiye uyu mwami. Ayiwe mana we itonde maze ndamba kansogerezaho mba ndacambaye nuko maze ndangije kuva iyo hirya mbonye yuko ngiriye imbabazi manura ndi kwegera umuryango kugira ngo nzahite norokera hanze kugira ngo nje gusuzuma iki kibora. Ndangije nyivuga ni Uwiteka Imana bavuganaga namwe, amen. Mba nasohotse basengera wa wundi naho yageze ari kwisuzuma uko byagenze. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngeze ahantu Kampala Imana yambwira ngo dore icyo gipantaro nyijaniye umudogiteri w'umudozi avuga ati ntago nakigabanya kandi sinanagicamo muri make caba kizambye, iyi ngiyi ni iy'abanini we uri gatoya ubwo uzaje uracambara guco yamaye imishumi. Narakomeje ndavuga ni wa mana we uzantabara unabaye ntukansubize mu gahinda kanjye. Haleluya. Ndangije mba ndacambaye guco birangira guco mu by'Imana mba ngiye gusengera ahantu umuntu abamaye agapantaro karimo ikiremo shahu. Ndangije ndavuga ni Mana iri nitangiriro n'ubundi cokora ko kari kankwiye twari tuyikuja kungana ariko na n'ubundi tabaga kinini ariko nta kibazo ngahambiramo n'ukuri kw'Imana, amen. Ako gapantaro niko najanye Kampala navuga ni Mana nanje ndaserutse nanje ngiye kukuvugira nambaye neza. Ongera uvuge ngo amen. Ngakubisemo sha mvuga Imana neza ndayivuga muntu abaravuze ati ja kubera wayivuze neza ngo haye ipantaro ngo haye n'ishati ndagenda bikugurira. Ndavuga ni Yesu. Iyo rero bimeze guca uyitaga wumva amavuta gaje. Reka nkubwiye pastor mutuye ibyo tuvuga, amen. Ujya mwababyeyi mwe iyo uje gusenga hano uzi yuko abana baraja munsi y'igikari usenga neza nta mutima uri kuvuga ati nubwo ndagenda nakerewe ariko ndashira ku mashiga. Yego rata rero iyo turi kuyivuga neza bamaye hari yicaye maze ubu nuko amen. Uyivuga neza kubera yuko nawe urasaba nawe uravuga ati biragenda bite naho ngaho bashahukiye abantu. Yego rata kubera iki, amen. Haleluya. Iyo uyivuze neza ukumva yuko mu mufuka wawe harimo 1,000 uraja kunywa icayi urangije kuvuga Imana ibintu bigenda neza. Iyo uvuze Imana ufite ibiceri urahereza wamukene ngo Imana irakubwiye ngo irakugaburiye. Imana nagizava mu ijuru ngo igabure ahubwo ni njewe muti wawe, ni njewe muti wawe, amen. Imana igukure mu gisuzuguriro abantu bari kukuboneramo. Imana igukure muri rondo n'abantu bari kukuboneramo. Imana igukure muri ako gatenge kamwe abantu bari kukuboneramo. Abi Imana igiye gukuramo duhaguruka dusenge. Haleluya, haleluya.